Yeah, man, so mi go so Bums and a Skatie Mark X and a listen to some music, yuh know, man. And same time, mi see a sexy brown inna walk pon di road. And mi seh, mi go so now Bums and mi seh, wait, den mi nuh know di gyal ya, man. When mi check it out, yuh know, one a mi church sister from mi likkle bit, weh we used to go a church wid, so mi pull up a mass up, right, yuh know, and mi a seh, yo, a my way yuh a go? She a seh, yeah, man. So mi seh, jump in. Yuh see it? Mom jump in, yuh know, and mi a tell mom seh, oh, her eye dem pretty and her lips dem look like cherry and ting, and she a seh, yo, she memba seh mi like her from she likkle bit, and mi a seh, memba seh yuh did like mi too, and she a blush. So mi go so now Bums and rest mi hand pon her leg, yuh know. Exactly. So yuh fi do it, Jenna. Box off mi and a seh, Matty 7. Yuh see mi? Watch yuhself, father. Matty 7, mi nuh know Matty 7. She a seh, that's why mi need fi study mi Bible. So she seh, yeah, so she a come off. And moms come out a di car and gone. So mi tek out mi phone, yuh know, and pull up Matthew 7. Matthew 7 seh, ask and it shall be given, seek and it shall be find, knock and it shall be open unto you. Mi a seh,